құдай сақтай көр. Ана дуалдың бәрі құлапты, Камиля. Мама, мынаны қара. Уәлі, құдай са, не болды? Баптың ба? Мас қара біздің алдымызды қараңдар. Е, құдай, өзің сақтай көр, ашуыңды бас, Алла. Мама, анақта үйлердің құлапқанын қара кәндер. Дағылмағы құлапқанын қара. Әмі сет қылар қазда қалай құлапаттын? Мама, мынаны қара өлі ұжыз. Құдай сақтасын. Сыды бәр жерді жұлып кетті. Аны қараңдар машиналарды. Өлді, машина өшті, моторына су кетті. Жүрамайды анау. Бекзат, барсы, мен сумкамен пакетім әкеп берші. Бекзат, анауының ішінде пакетім мен сумкамды сол үстіне қойғаным, әскетім яқа бар. Ақып кеткен бәрі, ақып кеткен, өлә.